Wizera urabona ubwiza bw'Imana ukugira special nimba ubyizera uvuga uti amina. Haleluya. Shaka kubandaniriza mu mutima dusa n'abamaze igihe indwi guhera ku munsi wa Mungu turimo mvuga umutwe w'amajambo no munsi uvuga ati ubugaragwa nk'ikibanza cyo mwibanga. Ubugaragwa nk'ikibanza cyo mwibanga, kujya twavuze kwinjira mu cumba tukarondera Imana iri mwibanga, tukayirondera tukayitumbera kugira ngo tuvugane nayo, kugira ngo iduhishurire amabanga tudashobora kuba twomenya ariko yo yifise kandi tubikiye, ariko irindiriye gusa ko tuyegera. Rero ico nshaka kuvuga ko kuri uno munsi nukungene ubugaragwa tubuzi. Ubugaragwa kuri benshi tubuzi nk'ikibanza. Iyo tuvuze ngo umuntu ari mu bugaragwa no kuvuga ko umuntu aba ari mu gihe kigoye, igihe kiremereye canke igihe c'ibigeragezo. Abantu mumenyereye Bibiliya canke muri mu rushengero kuva kera murazi ko kenshi ubugaragwa tubugereranya n'igihe kitaba ari ciza ubuzima bw'umuntu bushobora gucamwo, kandi tukabubona nk'ikibanza ducamwo turengana tuja mu masezerano. Dufatiye mu gicapo ca Israeli ingene Imana yabatwaye mu bugaragwa, ariko iri kibatwara mu gihugu c'isezerano, ariko baca mu bugaragwa, Imana ibiyerekera mu bugaragwa, ariko ubugaragwa ntiyari finalite canke nticari co kibanza cabo co kugumamwo, ariko cari kibanza bacamwo baja mu masezerano. Rero ubugaragwa muri ico gihe twita igihe kigoye, gishobora kuba ari n'igihe c'ibigeragezo, gishobora kuba ari igihe wumva ari igihe c'intambara. Ubugaragwa kandi iyo tubuvuga, ubugaragwa tubwumva mu gicapo ca privation canke co kubaho hari ivyubuze udakwije vyose, uko mu bugaragwa nta njya zihari, mu bugaragwa nta mazi akwiye ahari, mu bugaragwa nta bantu bakunda kuhaba. N'ibihugu bifise ubugaragwa bifise amateritware manini, wamusanga ubugaragwa budakunda cane kuba habité kubera ubugaragwa nyene n'ubugaragwa n'ahantu hataba hafise ubuzima. Ariko kandi kuri no munsi ndashaka kuvuga twege nk'abantu b'Imana, hari igihe ubugaragwa nubwo ari kibanza kiba kitaryoshe kandi kidafise ubuzima, ariko kandi hariho ivy'Imana itubwirira mu bugaragwa. Hariho Imana ivyikorera mu buzima bwacu mu bugaragwa, hariho ivy'Imana iduhera mu bugaragwa. No kuvuga ngo ubugaragwa naho ata muntu n'umwe abukunda, ariko c'est pas exclu ko Imana ipermette ubuzima bwacu guca mu bugaragwa canke kuba mu bugaragwa, kuko naho nihavugira kandi naho nihakorera. Bwana sifiwe sana. Usomye muri Luka igice c'indwi ku murongo wa 26 n'umurongo wa 28. Ariko mwajanywe no kuraba iki? Umuntu avugishwa n'Imana, ego me nico, kandi ndababwire aruta ubuvugishwa n'Imana cyane. Ndababwire mu bavyawe n'abagore nta uruta Yohana, ariko umutoya mu bwami bw'Imana aramuruta. Haleluya. Aha Yesu yariko aravuga kuri uyu Yohani umubatizi, kandi Yohani umubatizi murabizi yuko ryari ijwi ry'Imana. Yesu aravuga ati mbega mwagiye kuraba nde? Ati yego mwagiye kuraba umuvugishwa. Ariko si ivyo gusa, ati mu bavyawe n'abagore nta uruta Yohani. Yesu ashimwe cyane. Mu bavyawe n'umugore nta uruta Yohani. Mugerageze kwimvira uburyo Yesu yavuze Yohana. Muraba abantu bose muzi muri Bibiliya, ariko Yesu avuga ngo nta uruta Yohana. Mu bavyawe n'umugore, mu bantu bose bavyawe bava mu nda z'abagore, nta muntu n'umwe aruta Yohana. Muri ba Mose, muri ba Esaïe, muri ba Abrahamu, muri ba Isaka, muri ba Yakobo, muri ba Dawidi, muri ba Salomo, muri ba abavugishwa bato n'abakuru. Mu ntumwa Bibiliya avuga ngo mu bavyawe n'abagore nta uruta Yohana. Yesu adekriva Jean-Baptiste nka le plus grand, nk'umuntu akomeye ahambaye yigeze kubaho. Ariko kandi usubiye ukaza ukaraba uyu muntu Yesu avuga akomeye adasanzwe ari we Yohana, n'umuntu yabaye mu bugaragwa, n'umuntu kubw'umuhamagaro w'Imana ku buzima bwiwe yabaye mu bugaragwa. Rero iyo mvuga ubugaragwa,
ubugaragwa ni ikibanza ushobora kubamwo aho wemera kuba hariho ivyo udafise, ariko kandi no muri uwo mwanya ufise ivyo udafise. Nk'ubu twogereranya iminsi y'amasengesho nk'ibihe vy'ubugaragwa, kuko iminsi y'amasengesho urashobora kwipriva canke ugahagarika ikintu wahora ukunda. Hari irigara wahora ukunda, hari activité wahora ukunda, hari ikibanza wahora ukunda kuba urimwo, uko uravyumva ugahitamwo. Uravyumva, hari ivyo kurya ukunda, hari udupla ukunda, ariko ibi vyose ugahitamo kubireka kuko intumbero yawe n'icifuzo cawe ari ico guapprofondisa ubucuti canke ubusabane bwawe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Aho uyu muntu tubona ubuzima bwa Yohani Batista, Yesu amwita umuntu akomeye, ariko residence yiwe canke ahaba, residence yiwe aho atuye canke aho yaba, aho ubuzima bwe bari mu bugaragwa, yahisemo kubaho muri ico gihe atwawe n'Imana, arongowe n'Imana kuba muri ico kibanza. Yesu ashimwe cyane. Rero ndavuga ngo iyo turiko turasenga canke mu buzima bwo gusenga, mu masengesho niho hantu hambere mu buzima bwacu hadushira mu kibanza cyo kumva ko dukeneye Imana. Iyo uri kurarushiriza kuba umuntu asenga canke iyo urushiriza kuba umuntu aba mu masengesho, uzogenda ubona yuko uko urushiriza kugira ibihe byo gusenga no kuba mu masengesho, uzogenda urushiriza kuba umuntu agenda yumva ko akeneye Imana. Iyo turi mu masengesho canke iyo turi mu bihe byacu byo kurondera Imana, Imana idukonvenka besoin dufise yayo, dutahura amalimite yacu, dutahura vulnerabilité yacu canke aho tugarukira ibyo tudashobora, tugatahura yuko bwa bundi uko ndushiriza gusenga ndakeneye Imana. Yesu ashimwe cyane. Ikibazo kenshi tuba dufise mu buzima bwacu nuko kenshi tugenda dukengera intege nke zacu. Mvuge gute? Hari igihe wisanga mu buzima bwawe ufise faiblesse cyangwa ufise ikintu kikunanira, cabicaha wama wisangamwo, yaba intege nke ziri muri karakteri zawe, wama wisanga hari amakosa uri kurakora, ukaza gusanga mu buzima bwawe uko iminsi igenda za ntege nke wazifashe nk'ibisanzwe, ntiwazizanye imbere y'Imana nk'uko bikwiriye, kuko udashaka gutanga ikiguzi cyo kurondera Imana, kuko uwo mwanya wo kurondera Imana uba ufise ibyo uhejeje gutakaza, uba ufise ibyo sacrifier muri emploi du temps yawe, uba ufise ibyo sacrifier mu maplaisir yawe kugira ngo ukonsakure uwo mwanya kurondera Imana. Rero kenshi ico dukora ni iki? Iyo dusanga kurondera Imana bifise ico biza kudutwara, turahagarika kurondera Imana. Hama kandi tukagira negligence, ukavuga uti naho ndi umunyantege nke, naho mfise ikintu kingora, naho mfise ingesi ngora, ntaco biri maîtriser, ukabifata nk'ibisanzwe ukabirekeraho. Ariko ukaza gusanga bijya udashaka kuza, haleluya, bijya udashaka kuzana imbere y'Imana, nivyo bintu bigaruka mu buzima bwawe bikakudetruiza, bikagusambura. Ndashaka kubabwira no munsi muri kino gitondo, nta muntu numwe muri twebwe twese turi hano muri kino gitondo akwiye gukengera intege nke ziwe. Nta muntu numwe akwiye gufata intege nke ziwe nk'ikintu gisanzwe ukirekeraho canke ucirengagiza, kuko intege nke ziri mu buzima bwacu zirashobora guhingurwa canke zirashobora kuba traité muri presence y'Imana. Ariko kandi igihe je na wewe tutari disponible canke igihe je na wewe tutabifashe nk'ivy'agaciro, nk'ibigomba guhagurukirwa, zijya ntege nke unegrija nizo zizoguhamba, nizo zizokwica, nizo zizoguhitana. Rero birasaba yuko wemera ko ubuzima bwawe buza muri ico gihe kiba gisa n'igihe c'ubugaragwa, mu gihe umenga uratakaje, mu gihe umenga uhisemo kuza mu kibanza aho uvuga uti je vais dépendre, ndagiye kuravyumva kwiyegurira Imana no kwiha Imana. Yesu ashimwe cyane. Rero kenshi nubwo tubona ubugaragwa bw'ubuzima bwacu, tukabona ubugaragwa nk'ibintu ducamwo kandi dushobora gusohokamo tukavamwo, ariko ndashaka kandi kubabwira yuko uyu Yohani Batista turiko turavuga, ubugaragwa si kibanza yabayemwo hama ngo asohokemwo, ahubwo Yohani Batista yabaye imyaka irenga 200 mu bugaragwa, niho yaba. Uwo babwira uno munsi yuko ubugaragwa murimo muzobugumamwo, bamwe bashafite napinga katika jina la Yesu, napinga katika jina la Yesu, na mimi napinga katika jina la Yesu, sivyo? Ariko kandi Yohani tubona yabaye mu bugaragwa, ariko kandi tubona yakoreye mu bugaragwa,
ubuzima bwiwe, ministeri yiwe yabaye mu bugaragwa, siko? Uravyumva? None bigenda gute mu buzima bwacu igihe hari ubugaragwa mu buzima bwawe? Imana izoshishikara gupermeta kububamwo kuko ari cyo kibanza cyo guhishurwa kwawe, kuko ari cyo kibanza cyo gukoreshwamo cawe, kuko ari cyo kibanza cyo gusayangana kwawe. Hariho abantu uzobona mu buzima Imana ibakoresha bafise umutwaro, bafise n'umuhamagaro ukomeye ku bantu bari mu ntambara canke bari muri souffrance kanaka, kandi bagenda kuraba bene abo bantu ugasanga rimwe na rimwe ivyo bakorera mu Imana nivyo bababariyemo. Ababaye muri classe ya gatatu murabizi yuko kimwe mu bintu dushobora gukorera mu Imana ni muri domaine twagiriyemo umubabaro canke twakomerekeyemo. Hari igihe rero mu buzima bwawe hari ubugaragwa Imana ipermeta, ariko ntinabupermete gusa, ariko bugasa n'umubereho yawe canke bugasa na place yawe ya fonctionnement, na place yawe uzosayanganiramwo, ugakoreshwa ugahindura ubuzima bw'abantu benshi, kuko Imana yaguhaye kwifamiliariza canke Imana yaguhaye kwikorera. Haleluya! Kuvyo Paulo yita canke Petero yita ivyasigaje ku mibabaro ya Kristo canke ivyasigaye ku mibabaro ya Kristo. Yesu ashimwe cyane. Uyu Yohana ndiko ndavuga ntiyagiye mu bugaragwa gusa, ariko mu bugaragwa niho ministeri yiwe yabereye, niho yakoreye Imana, niho yasayanganiye, nico cabaye ikibanza ciwe co gukorera mu Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Rero iyo turi muri iki kibanza c'ubugaragwa, Imana iciye itumbereye gukora mu buzima bwacu nukunge niza guhindura ingene tubona amasengesho, ingene tuyibona ubwayo. Yesu ashimwe cyane. Kuko hari igihe usanga mu buzima bwacu amasengesho tuyabona nk'ikintu kitujana mu bindi bintu vyiza bifatika vy'umugisha, aho usanga abantu bavuga ngo Mana mu masengesho ndashaka anointing yawe, ndashaka amavuta yawe. Mana mu masengesho ndashaka kuba munini. Mana mu masengesho ndashaka unkomeze, ndashaka unyongere bijya, ndashaka umpe bijya, ndashaka umpe bijya. Uwoza kudusesa ashobora gusanga intumbero yacu yo gusenga canke ico twazanye mu masengesho ari ibintu byose bidutwara muri grandeur, ari ibintu byose bidutwara gucika banini. Ugasanga kenshi twasosia amasengesho na materiel, twasosia amasengesho n'ivyo tugiye kuronka, twasosia amasengesho n'umugisha ukomeye tugiye guhabwa, twasosia amasengesho n'ibintu Imana igiye kutwongera ku bindi vyinshi bikomeye twari dusanzwe dufise. Ariko kandi kwa Mungu heze twarakivuze kwiki, amasengesho si kintu gusa kitwereka ibindi bintu Imana igiye kutwongera kuri konte zacu, mu mifuko yacu, mu mazu yacu, mu butunzi bwacu, ariko amasengesho ni ikintu dukeneye, ni ikintu ubuzima bwawe bukeneye. Ejo bundi hari umuntu yanyibukije ikintu navuze dimanche, avuga ngo dimanche waravuze ngo abantu baza muri 40 jours, abantu baba bafise ibibazo, kuko kenshi twibaza yuko abantu baja mu mwanya wo gusenga ari abantu baba bafise ibibazo. Ariko kandi abantu baja gusenga si abantu bafise ibibazo, abantu baza gusenga n'abantu batahura yuko bakeneye Imana mu buzima bwabo, batahura neza ko atabundi buzima bashobora kubaho, nta yindi option bafise yo kubaho uko bikwiriye ico baremewe kiretse kuba muri presence y'Imana. Haleluya! Rero iyo turi mu bihe nk'ibi vyo kuba imbere y'Imana, Imana irahindura ingene tubona amasengesho. Yesu ashimwe cyane. Tugatahura yuko amasengesho atari igikoresho cyo kutugira bakuru no kutugira banini. Ndakubaza ikibazo, wo kubwira ngo mu vyo usaba Imana byose izobikora, canke Imana ikubwira ati je gusenga no kubana nawe ariko amasengesho tuyakure mu ivyo nzoguha? Ega Imana iratwemerera ko tuyisaba ni papa, ariko kandi biba bibi iyo tubaye abaprisonnier y'ivyo dusaba, canke tubaye abaja b'ivyo dushaka kurusha uko turushiriza gucika abaja b'umutima w'iyo Mana. Turi apere, duhamagariwe gucika abakunzi b'umutima w'Imana, kanatsinda iyo Mana ntireka kugira ivyiduhaye. Ariko ivyimpa ntibikwiye kuba objet ya affection yanje ndayifiseko, kuko ico gihe igihe itevye kubikora canke bikaba bitari muri liste yayo y'ivyizompa, ico gihe njana n'Imana mbabaye ndi muri frustration, nk'uko umenga Imana yarampemukiye kuvyo nari ndayitezeko.
ariko nk'uko namwe abana banyu mudahora mubaha ibyo babasaba byose, ariko mubaha ibyo muzi ko bakeneye, natwe Imana ntizoduha ibyo tuzoyisaba byose, ariko izoduha ibyo dukeneye. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Kandi akubwira inkuru itokuryohera, nizi ibyo ukeneye. Haleluya. Ibyo ukeneye niyo ibizi, si wewe ubizi, irakurusha kubitahura. Haleluya, amen. Yesu ashimwe cyane, Bwana asifiwe sana, haleluya. Iyo turi mu buzima bwacu bwo gusenga, Imana intumbero ibifise niyo kwica ibyifuzo byacu dufise bibi byaho turiko turaja, kugira ngo yoyo idutware aho ishaka yuko tuja. Mu yandi majambo, iyo turi muri presence y'Imana, Imana irica destination dufise, Imana irica ibyifuzo dufise, Imana iradetruiza, Imana irasambura, Imana irahenura ibyifuzo dufise, kugira ngo idufeze porte ibyifuzo idufiseko. Hariho ibyifuzo je na wowe dufise, bimwe bishobora kuba bikomoka mu bikomere, bimwe bishobora kuba bikomoka mu byo twabuze, bimwe bishobora kuba bikomoka mu byo dushaka twifuza. Hari ibyifuzo dufise bitari holy, hari ibyifuzo dufise atari iby'ubumana. Kandi urashobora kubura umukristo ukamara 30 ugifise bene ivyo vyifuzo, kandi ivyo vyifuzo kenshi nivyo bidushira muri piège, kuko ivyo vyifuzo bidutwara ahantu twege twumva dushaka kuja, kuko rimwe na rimwe tuba dushaka kumetriza destine yacu. Ariko iyo turi muri aya masengesho, Imana irazi kica destination turimo itariyo, ikayitwambura, ikaduhinduza direction, ikaduhinduza iyo turiko turafata. Nimba twariko tuja muri nord, ikaduhindukiza ikadutwara muri sud. Niryo jambo ryitwa repentance. Repentance ni jambo ryitwa guhindukira, ugafata direction iri opposé yo wari kurafata. Iyo turi muri presence y'Imana, Imana idufatisha direction yaturemeye gufata. Hariho igihe mu masengesho yawe uhaba uri kurahinduza Imana umugambi wayo, uri kurabwira Imana ngo igusange mu vyawe, ariko uko turushiriza kuba muri presence y'Imana, Imana itwambura destination zacu kugira ngo iducommunique destination yayo iyo yaturemeye. Kandi uko bitahuzwa muri iryo banga ry'amasengesho, niko utangura kuryohererwa aho Imana iri kiragutwara. Haleluya, Bwana asifiwe sana, Imana ishimwe cyane. Narabashingiye intaye mu minsi yahera yuko jewe ntifuza kuba pasteur. Numva ari ikintu gisuzuguritse, numva ari ikintu nashaka, numva nkunda Imana ko numva iki gikorwa ntashaka kugikora. Ariko kandi ukurushiriza kwegera Imana, ubishaka utabishaka, Imana igenda igukundisha ivyayo igufise ku mugambi, ikakwangisha ivyawe wifise ko nk'umugambi, igahindura disposition y'umutima wawe kugira ushobore kwambrasa, uravyumva, umugambi wayo n'icimviro cayo ku buzima bwawe. Nico gituma uzokumva abantu bakubwira ngo ya jewe sinshaka ikiinya, oya jewe sinkunda ikiinya, oya jewe sinoshinga intahe, oya jewe sinohagarara hajya imbere, oya jewe sinogira iki pastor, oya jewe sinokora iki gikorwa. Ugasanga ubwibone bwacu n'amanyama yacu biri mu bintu bidutera kutinjira mu mugambi w'Imana, igihe ibintu bimwe bimwe ari byo muhemu yari karaturongoreramwo. Bibiliya ivuga ngo Yesu yuzuye muhemu yera amurongora mu bugaragwa. Birashoboka ko muhemu yera akurongorera mu bugaragwa, ikibanza ca privation, ikibanza cyo gutakaza comfort yawe, ikibanza cyo gutakaza inyungu zawe, ikibanza cyo gutakaza ivyo ukunda, ikibanza cyo gutakaza, uravyumva, twa du centre twa tunyungu twawe wiyubakiye duto. Hari igihe muhemu yera aza akurongora gutwara mu kibanza c'ubugaragwa. Ariko iyo tudasenga, iyo tudafise umwanya wo kuza muri uwo muriro w'amasengesho, kugira ngo muri iyo fournaise canke muri iryo tanure ry'amasengesho Imana iturire ivyo vyifuzo vyacu bibi bipfuye dufise tugendana muri twebwe, Imana ibiturire kugira ngo ireme ibindi bishasha muri twebwe, iducommunique ibindi bishasha. Qu'est-ce qui se passe? Ducika abakristo bama bariko baranigana n'ubugombe bw'Imana, badashobora gushika ku rugezo rwo gucika abigishwa ba Yesu, kuko muri bo harimo intambara constamment, hariho intambara ibabuza kwinjira mu mugambi w'Imana.
ndagomba kukubwira ngo hari igihe Imana iriko irakurondera, iriko iragukondwiza muco twokwita canke ico wewe muri interprétation yawe ushobora kwitwa ubugaragwa. Ariko none ubugaragwa nimba ari Imana iriko irabugutwaramwo, kubera ko wewe uranka kuja kubwinjiramo, kandi Imana ibona ko ari co kibanza cawe ca glorification. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ntidukurikira Imana quand ça nous arrange. Ntidukurikira Imana quand ça sert nos intérêts. Ntidukurikira Imana iyo twumva tubishaka. Ntidukurikira Imana iyo bikorera inyungu zacu. Dukurikira Imana kuko ari Imana twarayakiriye, twamuhaye ubuzima bwacu nk'umwami n'umukiza. Il est le chef de notre vie. Il est le patron de notre vie. Twe ntiturimo, niyo yonyene n'umwami batawe basangira ijambo yiganza kandi akomeye. Ico kintu shengero ry'Imana tutaragitahura, eglise mwisi iracari muri souffrance, kandi eglise mwisi ntishobora kwakomplisa umugambi w'igihe c'iherezo Imana igomba kuyikoresha. Ntibishoboka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Malachie igice ca 4 ku murongo wa 5 n'uwa 6 haravuga ngo umve nzobarungikira Eliya uwavugishwa nanje uwo munsi uhoraho uhambaye kandi uteye ubwoba utarashika. Uwo niwe gisanganya azosanganya imitima y'abase n'iy'abana kugira ngo noye kuzoza ngatera isi umuvumo. Yesu ashimwe cyane. Aha Bibiliya ivuga muri Malachie ikavuga ibizoba. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ivuga ibizoba ibwira Israeli. Ngana babwire ngo hagati ya Ancien Testament na Nouveau Testament Israeli yarinjiye muri crise ikomeye hamwe n'Imana. Baracumuye ku Mana, Imana birayibabaza. Bibiliya ivuga ngo Imana irahora ihagarika kubaganiriza. Malachie ari mu bavugishwa banyuma bavugishwa ibihe bizoza, avuga ku bihe vya Yesu. Aravuga ati nzobarungikira Eliya umuvugishwa imbere y'uko umunsi w'uhoraho ushika. Uwo munsi w'uhoraho n'umunsi wa Yesu, uwo munsi ukomeye kandi uteye ubwoba. Uwo Eliya azogarukana imitima y'abana kuri base, kandi azogarukana imitima y'abavyeyi ku bana, yongera agarukana imitima y'abana ku bavyeyi, kugira ngo Imana ntize ngo ibahonye. Aha hajaho abantu no kwitaba intercesseur, abantu basenga bavuga ngo Mana subira usanura ibintu, subira urestore, shitsira isezerano Mana, kora ibi bintu Mana. Batangura gusenga. Ngira nababwire ngo vyafashe imyaka 400 ans, siècle zine, Imana iri mu gacerere, Israeli batavugana n'Imana, batumva ijwi ry'Imana, batazi direction y'Imana, batazi icimviro c'Imana. Ihanga ry'Imana riri muri crise spirituelle ikomeye. Ariko kandi Bibiliya iratwereka mu gihe Yesu yamaze kuvuka, abantu bitwa nk'aba Ana. Mbe wa wundi basanga mu rusengero atari Ana wundi ninde mu gihe ca Yesu? Hari umuntu basanze mu rusengero baje gusengera Yesu, umutama wundi Simeoni. Aba bari mu bantu bariko barasenga, basenga, bari mu banyuma muri les 400 ans bariko barasenga basaba miracle kugira ngo Imana ibarungikire, Imana isubire kuvugana nabo. Ariko kandi iyi prophecy ivuzwe imyaka 100 n'imbere y'uko ibintu bishika, iri kivuga kuri Yohana. Usomye muri chapitre ya Luka ya mbere murongo wa 13, Luc 1 verset 13 havuga ngo umumarayika aramubwira ati naco utinya Zakariya, ego kuko ivyo wasavye vyumviswe. Umugore wawe Elizabeth azokuvyarira umuhungu uzumwite Yohana. Haleluya. Uyu mugabo Zakariya nuza ya Kristiani igeze kumutwigisha kigihe kimwe, yari umuherezi ahereza mu nzu y'Imana. Mu gihe ciwe cukura mu kigwa kuza kuvugana n'Imana no kuzana amashikano imbere y'Imana,
Imana irazira mubwira ati humura, humura, nakwibutse, nibutse Elizabeth umugore wawe. Aba bantu bari bamaze imyaka myinshi batavyara, aba bantu bari bashaje batavyara, kugeza naho uyu mugabo yari karahereza byaramunaniye kwizera ico Imana ivuze, kuko cari ikintu gikomeye, cari ikintu kigoye, cari ikintu kigoye kwakira, kitumvikana. Yesu ashimwe cyane. Imana iramubwira ngo umugore wawe, Bwana sifiwe sana, umugore wawe Elizabeth azogira gute? Agiye kuronka umwana. Kugeza naho uyu mugabo byanamunaniye kwemera yuko iki kintu Imana izogikora. Ndashaka kuvuga iki kintu. Mu gihe Israel imaze 4 siècles iriko irasenga irondera inyishu, Imana isanze Zakariya mu maombi, nawe nari muri presence y'Imana ari mwibanga. Imana iramubwira ati humura, mugiye kuvyara we n'umugore wawe, mugiye kuronka akabebe. Ariko aka kabebe Imana iriko iravuga, navyanditse ngaha ndavuga ngo uyu mwana yaje ari réponse z'uburyo bubiri. Uyu mwana yaje ari inyishu kuri Zakariya na Elizabeth, kuko bagiye kuvyara umwana, barashaje bataravyara. Ariko en même temps uyu mwana aje ari n'inyishu kuri Israeli. Malachie yavuze haraheze imyaka 400. En d'autres termes, mu buzima bwacu turashobora kugira umunezero w'abavyeyi baturonse nkuko twama dusengera abana ngaho imbere. Ariko hari n'igihe bishoboka yuko abo bana turiko turavyara, abo bana baje nk'inyishu mu gihe prophétique kanaka, baje n'inyishu ku gihugu. None bigenda gute igihe Zakariya na Elizabeth baryoherewe umubebe, bashaka kumusokoza, bashaka kumugirira jogo, ariko kandi n'Imana ikabikeneye yuko uyu mwana bavyaye agenda mu bugaragwa? Bigenda gute? Easy conflit. Iyo habayeho conflit d'intérêt sur une même personne, alors que vous les parents, c'est vous qui détenez la solution ou la décision. Mugomba kurera umwana nk'uzo kwitaba umuhamagaro w'ihanga, canke mugomba kurera umwana nk'abari baratevye guheka, bagiye kwishimiriza abantu ngo nabone bavyaye, bakamutwara ahantu hose, bakamwambika amableu n'amablanc, bakagira ibipurizo ku anniversaire, bakagira ibintu birebire. Ni gute dukora? Iki nico kibazo kihari, kuko natwe twarakijijwe, turinjira mu bwami bw'Imana, turamenya Imana. Ariko tumaze kumenya umugambi w'Imana, tukagira gute? Twaririmbye mu ndirimbo, Mana mpakumenya igituma wamfiriye, mpakumenya igituma wandondeye. Twarakijijwe, ariko twakijijwe Imana dorénavant tutaranavuka yari imaze kutugira ku mugambi, idufise kwicifuzo, idufise ku mugambi. Mu rugendo rwacu rwo gukurikira Yesu, n'urugendo rwo kudekuvra mbega umugambi wawe n'uyuhe. Iyo ninjiye mu kibanza c'ibanga, ninjira muri ico kibanza c'ibanga kugira ngo ngende niyankerisa, ngende nasimila, ngende ntahura, ngende connect umutima wanje n'ibanga ry'Imana ku kuvuka kwanje, kuko sinavutse gusa kugira ngo Kagisye amererwe neza, ariko kandi navutse kugira ngo haleluya igisagara, igihugu, amahanga agira umugisha kubw'ico Imana yampaye. Rero igihe ntatahura yuko ntari uwo kwa kanaka, ariko nduwo orientation y'ubuzima bwawe iratakara. Hari igihe usanga abantu b'abakristu turabashinga ntahe cane, turabarundi cane, ibintu byacu bimeze uko, ntibakorako, ntibahindukiza nuko. Igihe kandi ubu bwami winjiyemo ntuzi ibyo winjiyemo, kuko nyene kuguhamagara arashobora kuvuga ngo sinagucya gusa, apana ngo na modification ngo ntoya cyane, arashobora kugira changement radical, agahindukiza ubuzima bwawe bwose, akakuvana muri iryo fieri ryawe ryose, kuko niwe muremyi wawe. Haleluya. Utaraba mu nda ya mama yarakuze, yarakwiyumvire ko yari yaramaze kuguhamagara. Imana yaduhamagaye tutaravuka, Imana yatwiyumvire ko tutaravuka. Nico gituma iyo turi mu nzu y'Imana ntituri abantu b'ibiti biturigwa, ariko iyo turi mu nzu y'Imana tugomba kudispose imitima yacu, tukagira n'iyo nyota n'inzara yo kumenya ngo Mana unshaka he, unshaka kwiki, undondera kwiki. Yesu ashimwe cyane. Iyo mucane tureka amafyeri. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Umviriza igana umumarayika yashishikaye kubwira uyu muvyeyi
umviriza ingene yamubariye umumarayika yamubariye iki? Luc 1:14 kugeza kuri 17. Uzonezerwa, uzohimbagwa, kandi benshi bazonezerwa ukuvuka kwiwe. Stop. Uzohimbagwa, uzonezerwa, ça c'est la famille, virgule, kandi benshi. Nukuvuga ngo biravuye muri cercle familial, birimutse, bigiye kuri intérêt général. Imana ikibwira Zakariya mu maombi, muzonezerwa kuronka umwana, muzonezerwa kumumva muri berceau arira, muzonezerwa gusanga mu gatondo abarindiriye, muzonezerwa kumubona ariko aragira dede ataha bagwa mu maguru. Ariko kandi si mwebwe gusa, ariko n'abandi. Imana ishishikara kuvugisha uyu muvyeyi kugira ngo imufeze porte fardo, imupartage umutwaro wayo ku mahanga arega y'umwana bashaka kandi bari banyotewe. Bandanye. Kuko azoba mukuru mu nyonga z'umwami Imana. Azoba mukuru, haleluya, azoba imfura muri face de l'Éternel. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Mu nyonga y'Imana azoba mukuru hehe? Mu nyonga z'umwami Imana. Mu nyonga z'Imana ni hehe? Muri presence y'Imana. Yani ni nkuko Imana imubwira ati uyu mwana wawe muvyaye ngiye kubaha azofata iya mbere mu kundondera, azofata iya mbere mu kuba muri presence yanje. En d'autres termes, nta handi hantu azoba devant moi. Ntazonywa vino canke ikiboreza na kimwe. Azokuzuzwa mpwemu yera ahereye ku kuva mu nda ya nyina. Guhera mu nda ya nyina azoba yuzuye mpwemu yera. Yo, kandi azosanganya benshi. Azogira gute? Azosanganya benshi bo mu Bisirayeli n'umwami Imana yabo. Azoyiza imbere ari n'umutima wa Eliya n'ubushobozi bwiwe. Azoza afise umutima wa Eliya n'ubushobozi bwa Eliya. Ngo asanganye imitima y'abase n'iy'abana n'intabarigwa azisubize ku bwenge bw'abagororotsi, ategurire umwami Imana ubwoko burorane. Haleluya. Amen. Luc 1:80. Nyamwana arakura, agwiza inkomezi z'umutima, aba mu bugaragwa kugeza umunsi yerekewe kwa Abisirayeli. Kugeza ryari? Umunsi yerekewe kwa Abisirayeli. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Uyu mwana azoba hehe? Mu bugaragwa. None abantu muri moca muvuga ngo mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Uravyumva? Ariko kandi uyu mwana azoba mu bugaragwa jusqu'à la manifestation. Uravyumva? Asa manifestation imbere ya Israel. Ngana babwire ngo Yesu yita Yohani Batista umuvugishwa cyangwa uwavyawe w'igitangaza. Ako ngenda babwire ko Yohani Batista nigeze azura abapfuye, nigeze akiza impumyi. Mwari mubizi? Nta miracle nimwe yakoze. Ntiyari afise ministere nini, ntiyari afise eglise nini. Uyu munsi yo tuko turavuga abakozi bakomeye, umuntu arakubwira ngo ngo n'umukozi w'Imana akomeye, nawe ukagaga uravyumva kugira akubwire ngene akomeye, kandi ngo afise eglise nini, afise abantu benshi, afise ibi, afise jet privé. Turi mu myaka aho tu définit sa grandeur par rapport au matériel. Ariko ngenda kubwire ngo uyu unya Yohani Batista nta jet privé yari afise, nta eglise yari afise, nta muntu yakijije ingwara, nta muntu yasengeye ngo akire, nta bapfuye yazuye, nta kintu na kimwe yakoze kiboneka gifatika, nta kintu na kimwe kiri glorieux cyari kiri muri ministeri yiwe ngo hamwe wo mubona ukamwipfuza. Yesu yaravuze ngo mwabonye Yohani aza muri mwebwe adafungura, aba yibera mu bugaragwa. Bibiliya ivuga ngo yaba dans le désert, apana désert mais le désert. Sorte zose z'aba désert yarazivizise. Aho abandi bagenda Dubai, bakagenda Bahamas, bakagenda hehe, wowe yavizise ama désert. Muri désert bavizite ki rien. Nta kiriyo uraba, nta na selfie wogira, ariko niho yabaye. Yesu ashimwe cyane. Nukuvuga ngo muri ministeri yiwe mu biboneka nta gloire nimwe yari irimo. Haleluya. Kuko Bibiliya Yesu aravuga ngo mwamwise ufise abadayimoni kuko ngo yibera mu bugaragwa akaginzige ya gipanjo. Kasenda bavuga ari abaziki. Nitwo tuko kujya yajya. Ariko kandi
Imana ikavuga ngo ariko kandi ndababwire ngo mubavyawe n'abagore, mubavyawe n'abagore. Yesu ashimwe cyane. Nta numwe ameze gutyo. Yesu afise iki? Rien. Abahe rien. Agize gute? Rien. Critères za Yesu zo kudetermina ibiri glorieux ziratandukanye na critères zacu nk'abantu zo kudetermina ibiri glorieux. Twebwe amaso yacu araba ku bintu biboneka tukapresiya ibintu tukirukira ibintu, ariko ndaje kubabwira ngo Imana igiye guhagurutsa abantu, kandi Imana izohagurutsa abantu bazi guha agaciro n'ibidasayangana mu maso y'abantu. Ariko Imana iraba igashima ikavuga ngo uwo mwagiye kuraba yarinde ngo yari umuvugishwa. Ati si umuvugishwa gusa, ntiyari umuvugishwa gusa, ariko yari umuntu adasanzwe mu mutima w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Reka nababwire ngo mu bugaragwa Imana iradukuramo. Uravyumva? Muri ubu bugaragwa, muri iyi presence, Imana iradukuramo ubucafu bw'ivyo twarerewemo, ubucafu bw'ivyatubabaje, ibyadushikiriye, ubucafu bw'amavaleur y'igipagani dufise. Korente hari ishengero ariko bari bafise amavaleur y'igipagani, cyo gituma umupapa yavyarana n'umukobwa wiwe. Paulo agomba kuza aravuga ati inceste ni ikintu kitabaho, kirashisha Imana. Kubera iki? Yego bari bakijijwe ariko bari bagifise mentalite bari bacafujwe na mentalite y'igipagani. None munsi turafise abantu baba bari mu rushengero ariko baracafuye, ntibafise nk'uko twize dimanche canke lundi, ntibafise la pensée de Christ, ariko turacafise ibintu biboze biva aho twavuye naho twakuriye. Iyo turi muri ubu bugaragwa rero, ahantu ibintu byose bifise importance, dusa n'abavyirengagije ngo tube muri face de l'Éternel. Ico gihe ikintu ca mbere Imana ikora, Imana idukuramo uwo mwanda uva mu mico twakuriyemo n'ivyo twagiye tubona n'ibindi byose. Haleluya. Ivyo Imana iraza ikabidukuramo. Uravyumva amamaske yacu, uravyumva aho usanga umuntu, uravyumva yigirisha ibintu, aratwenga adatwenze, yigira awagucya. Hari amamaske usanga dufise twakijijwe twambaye, ariko bamwe bakaba bakiyambaye. Iyo twinjira muri iyo presence y'Imana, iyo twinjira muri iyo Lieu Secret, iyo turi muri ico kibanza c'ubugaragwa, aho Imana ariyo objet ya affection yacu, iyo Imana iraza ikatwambura amamaske agatomba, tukaba ba vrai, tukaba ba kweri. Erega hari abantu bakora ibintu bakabikora kugira batabishaka, bakabikora kubera izindi mpamvu, ariko ayo mamaske yose yuza muri presence y'Imana arakoroka. Yesu ashimwe cyane. Ndasenga ngo benshi muri mwebwe muri iminsi 40 turiko turasenga amamaske azotembe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amakaprice yacu, uravyumva twatuntu twacu, ukuntu twimereye, ukuntu tudakogwa ko, ivyo byose Imana mu masengesho iraza ikabirandura. Uburyo bwacu tubayemwo mu ka désordre, uravyumva, ugura ivyo kurya ukabinyegeza mu cumba, uravyumva, ugura yaourt ukaja kuyugarara muri chambre, ufise amagufuri kuri frigo, uravyumva, ufise inkono uteka abandi batajyako kandi ugacubesha ngo uragwaye kandi ntugwaye, uravyumva, ariko uri kurivuma kugira ntibagukorereko kuko ako kanyama wakaronse bigoye. Bene utwo tuntu twose tudupagani chafu tubaye nabi tunuka, uburyo dufata rimwe na rimwe abakozi bacu ukabafata nk'abaja, uravyumva ivyo mufungura ntibabe ivyo ari byo bafungura, kandi ukabaha ubugari n'ibiharage biri mwinyo 30 jours zose, ntubiyumvira kumenga sabantu nawe ngo sabakozi ngo sindabahemba nkuko umenga ubahemba amamiliyari ubaha ubusa. Izo zose manière dufise n'ubupagani n'ubucafu. Ibiyo tuza muri presence y'Imana, ivyo muhemu yararabitreta agahindura ingene tubona, akadukuramo esprit ya pauvreté, tukabona ko n'abakozi bacu bofatwa neza bagafungura neza, nabo bakajya inyama ku budibare bahema ni marikombe canke 20, ariko bakavuga ngo hari ahantu hari uwo twakoreye atandukanye n'abandi bose. Why? Kuko presence y'Imana muri ubu bugaragwa, Imana irakorora ibindi bintu byose, ugasigira en face ya presence y'Imana, akaba atakindi uvaloriza atari iyo Mana. Barakuzana tukutuku kayiva muri shegu cyanya. No ine boy. Ako vrema. Wibaza kazotungishwa nayo mahero hejeje kumuha. Gira respect ku bantu, ubaha abantu kuko bareme mu ishusho y'Imana. Igihe Imana yabarema yari yarabimviriye ko bari muri plan y'Imana.
ibyo bintu byose iyo abantu b'Imana batari expose kuri presence y'Imana, ubwo bucafu bumarana muri life center 20 ans utararealiza yuko ukeneye kwihana, kuko wumva ko ari byo bisanzwe, kuko n'abandi bose niko bakuze bagira, kandi ko bakuze ubona niwanyu bigenda. Ariko ndaje kwagira ikintu kimwe ngo muri ubu bugaragwa, iyo turi imbere y'Imana irahindura mentalite yacu. Imana yari ikeneye Yohani Batista, n'uyu munsi Imana yacakeneye Jean Baptiste. Jean Baptiste ni umuntu ari complètement désintoxiqué, ni umuntu ataca agifitaniye na culture y'abandi bantu bose, ni umuntu afise culture y'ijuru, ni umuntu ari destiné kuva mu bugaragwa aza gukonfronta generation ifise ama besoin ata muntu yo satisfeza kiretse umuntu gusa aba muri presence y'Imana, atiyumvire ko abandi biyumvira, atabona ibintu ngene abandi babibona, kuko Imana nikeneye abantu bari très rationnel. Imana ikeneye abantu bari spirituel. Haleluya. Shengero ry'abantu mbuye ko muko muranyumva. Nukuri ndugara imiryango gushika midiyete. Minegeza kweza message yanje. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Shengero ry'Imana. No muri Ezekiel haravuga ngo mbona amazi angera ngaha. Imana iravuga ngo injira. Gusura kubona angera ku mavi. Injira. Akavuga ati mbona ageze ngaha munda. Injira. Mbona ageze mu gikiriza. Injira. Ni nkuko yerekare bazate none Imana ugira unyice. Ya. Uravuga ngo gushika naho natwawe. Yes, kuko muri presence y'Imana, Imana yica ibiri muri twebwe bidakeneye mu bwami bwayo, kuko iri kira recruta ingabo sigomba guserva mu bwami. Ibi byo kuvuga ngo ntaza kundenga ngaha nibikiri muri droit yawe. Nico gituma Imana itwara abantu mu bugaragwa kugira ibambure ivyabo, kugira ngo ibambure uduconcept twabo, kugira ngo ntibabe abarundi n'abakongomani n'abanyarwanda n'abafaransa. Oya, kugira babe abana b'ubwami. N'abana b'ubwami barafise culture, n'abana b'ubwami barafise ukuntu bavuga, n'abana b'ubwami barafise ukuntu babayeho, n'abana b'ubwami barafise ukuntu basettinga ama priorité, n'abana b'ubwami barafise ukuntu babona ibintu. Nituri bitono vide byo gupapikirwamwo ivyo abantu bose bagize gute. Uravuye mu Burundi nta n'igifaransa usanzwe uvuga, urashitse mu Bubirigi ikirundi uragitaye kwibarabara, tamavuga français, wagaruka ngaho ukaturamutsa mu gifaransa kigwaye gipfuye, ntugiparvena kuvuga ikirundi. Iyo ni complexe, kuko kuba umuzungu uko kuvuga français, ariko kuba umuzungu no kuvuga ntibinakerewe kuba umuzungu. Et d'ailleurs why? Kuko hari ibintu iyo uri vide Satani arakuremplisa ivyiwe en fonction y'ingene usanzwe ugwaye. Tukagira ama modeli bizarre, ama modeli bizarre. Iyo ni indirimbo y'Imana. Uravyumva? Ama modeli bizarre si y'Imana. Nakundi. Uravyumva? Niyo, okay. Ama modeli. Uravyumva? Ugasanga turafise ibintu twishushanya n'abantu twishushanya. Why? Kuko tudafise reference z'ubwami. Nico gituma ibintu byose biduhitana. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Muri presence y'Imana, Imana iradukuramo illusion dufise y'ubuzima. Ama illusion aratwica. Uravyumva? Ibicapo bitari byo dufise, ibintu des fois twaspirako, kuntu tubona ubuzima, kuntu twibaza ko ibintu bizogenda. Tout ça, ce sont des illusions. Ugasanga izo illusions zirakwishe, uri prisonnier wazo, kuko uzobaho ugomba kubona vyirealiza. Rimwe uzonabaho wifatikanya n'ivyo utarukuye kwifatikanya, kuko ushaka ko izo illusions zicika realite. Ariko nimba Imana itakugurira umuryango muri izo ndoto ufise, Yesu ashimwe cyane. No, reka mpindure. Ntituza mu masengesho ngo dusenge ngo Imana irealize ama dreams yacu, indoto zacu. Ntituza mu masengesho ngo Imana irealize indoto zacu. Tuza mu masengesho ngo Imana irealize indoto zayo muri wewe. Wamfasha ukabivuga. Ntituza mu masengesho kubera iki? Yesu ashimwe. Haleluya. Hari igihe usanga indoto z'Imana ku buzima bwawe ari ukumera nka Salomo. Yo, Imana ishimwe cyane Salomo. Ariko pana muri ya angre yindi, ariko ya angre yindi. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Ariko kandi hari n'igihe no mu ndoto z'Imana irikira kwita Yohana Batiste. Yesu ashimwe, musemeni amina.
munidanganye museme amina. Bakunda ya nimwe muravyemera. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Rero ibi vyimviro uravyumva tuba dufise vya grandeur, vya gloire. Aho usanga abakristo baza amaverse yose ya gloire. Amaverse yose ya gloire. Kandi iyo gloire iririye kuri materiel. Ako ndaje kubwira ikintu kimwe ngo gloire icubahira ubwiza selon Imana si materiel gusa. Materiel ni kamwe mu maspe agize gloire. Ariko kandi gloire ya mbere mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe ni efficacité wowe uzogira mu mugambi bw'Imana. Niyo gloire ya mbere. Iyo uri efficace mucimana nikira kushakako. Nimba woshobora nka Ana uravyumva nka Elizabeth na Zakaria, nimba uzoshobora kuraizinga no gukuza Yohani Batista akitaba umuhamagara, muzoba muri abakozi de gloire kuko umwana wanyu mwamuvanyemo icimana yari yiyumviriye. Mwabaye abapartenaire b'Imana mu gushitsa umugambi w'Imana mu buzima bw'umwana wayo kuko mutamubereye intambamyi, ariko kandi mwakontribuye kugira ngo umugambi w'Imana ku buzima bw'iwushike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu ashimwe. Ndashaka kuvuga kuri uyu mugoroba ngo iyi message y'ibintu irashaje. Iyi message y'ibintu iri faible. Iyi message yo gutwara imitima y'abakristo kuko twakuriye muri Afrika turabakene, kandi ndabwiye yuko ubu butumwa bw'ubutunzi bufrapa abanyafrika kurusha abandi bantu bo mu mahanga. Uko hari abantu bavutse batunze ntibakeneye gusengera ubutunzi, bazi ko ari byo biri normal. Niyo baje muri Afrika bababwira ngo baze bazanye ibihuzu byabo bibi. Umunsi umwe haje ngaho umukobwa yitwa ngo mu missionnaire aza yambaye nabi. Uko baravuga ngo muri Afrika ngenda wambaye rukanzu uravyumva ruhanaguri ivumbi, uravyumva kandi uyigire mubi. Ashitse ngaha arashika muri live center arumigwa, ahasanga abantu basa neza aravuga ngo barambeshe ngo abanyafrika. Voyage yiwe ya kabiri yagize yaje yazanye masape yiwe yose, nta nimwe yasize inyuma. Why? Kuko niyo baje nivyo baba baje kurondera. Yesu ashimwe cyane. Ibintu by'amafoto y'ibiseru nibiki niyo image dutanga, kuko bo baba baje muri tourisme yo kubona ubukene kuko ntabwo bazi. Natwe rero twimereye gutyo tuko turagwana n'ubukene, agaca haza n'ubundi butumwa buguma butubwira imisi yose le materiel, ibintu akira pokeya ibi nibi. Uravyumva bakugize gute, barakuroze barakugaranye, reka tukugurure, barako baragwanya umugisha wawe, barako barabloka ibintu byawe. Nivyo bintu byamaho abantu bakirirwa birukanka, bakirirwa murandondera aba millionaire bavuye hajyana nta numwe, baracakenye n'ibirato birabaherako kandi bagaburiwe rijya jambo. Nta bushobozi rifise rijya jambo, nta ngomezi rifise rijya jambo. Ibikorwa bivanwa, ubukene buvanwa mu gukora no gukoresha umutwe n'ubwenge Imana yaguhaye. Ukazinduka mu gatondo ukabira icuya, ugacafuza ipantaro yawe, ukabira yashu, uravyumva ugasuguma inkorofani, niho hava ubutunzi. Haleluya. Hari abantu benshi batunze mw'isi batigeze bavugishwa ko n'umuntu numwe, kandi abo kenshi nibo tuja gusaba. Natwe turi mu mashengero abantu bakinda umenga n'abarozi bo muri Kristo Yesu. Uravyumva bakira ibintu abandi bakira abagabo, abandi bari barugawe. Reka nakubwira ikintu kimwe, Imana ni papa. Kugira ngo uronke umugabo cyangwa uronke umugore ntibarinda kugukindako, Imana irashaka kumuguha atakintu na kimwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Nkuko so na nyoko bashaka kugusohora niko n'Imana igomba kugusohora, ariko mu mwanya wayo. Iyi message irashaje, iyi message irarambiranye, iyi message ntishobora guhindura abantu bo muri iyi generation. Turi muri generation mbi, turi mu gihe kibi, turi mu gihe c'iherezo, turi mu gihe c'ibidambi, turi mu gihe c'itanure ryaka, turi mu gihe aho Imana ikirarondera bayo, aho na Satani ariko arazibira abashoboka. Ntituri mu gihe cyo kudandaza umugisha, kuko umugisha ntudandazwa. Haleluya. Ariko umugisha n'uburenganzira bwawe, n'uburenganzira bwawe. Haba sokuru yarakoze ibi cyangwa nyokuru yarakoze ibi, Imana nigutumye kugira enquête kuba encentre bawe. Nta n'amadone dufise, nta na statistique, nta naho dufise muri isebu batubikiye abavyeyi baraguje. Kwanza abasokuru bacu bose bararaguje, singeneye kubagira ko enquête bijya nivyo bari bazi, ariko Imana ari kirabarondera. Sigomba kugenda guhamburura no kumenya ivyo bakoze, uko ntaho mfise accès kuri izo données. Kuko iyo umuntu akuvuze ko ibintu bikananirana
acagira ivyo akubeshe nk'uko ari we wishe umuti ngo yamazi ngo asezage ngo aranyowe ngo yego ngo ejo sinanyoye 13 nanyoye 14 ngo Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Mbega mu bugaragwa Imana ikora iki? Mu bugaragwa Imana itubeshaho mu ijambo. Haleluya. Yesu Satani yamusanzwe mu bugaragwa, amusanga ashonje, amuzanira ivyo kurya. Yesu aramwishura ngo biranditswe umwana w'umuntu ntazobeshwaho n'umutsima gusa, ariko azobeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Uhoraho. En d'autres termes, Yesu yabwiye Satani, ivyo uri kuranzanira nka solution navyabandonye volontairement, kuko ni mpwemu yaranzanye mu bugaragwa. Ni abandon volontaire, ni abandon volontaire. J'ai pas été forcé, nemeye conduite ya Saint-Esprit, nemera kuba muri privation y'ivyo uri kurampa kugira ngo ndabihebe, ariko ndonke Imana ishobora kuma. Haleluya. Kuko nabanje gukengera ibindi byose, suko nari ndabibuze, ariko nuko nari nkeneye Imana. Bwana asifiwe sana. Shengero ry'abantu muriko muranyumva, ega je mavansara muriko muranyumva. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nasikia nataka amina kubwa sana, amina kubwa sana. Haleluya. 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 Yesu ashimwe cyane. Ego muri aya masengesho uzokonda, uzotakaza ibiro, bazoteka neza iwanyu, batahora bateka neza ubihebe, ariko kandi naho uzobiheba Imana izokwigisha gutungwa n'ijambo ryayo. Imana izokwigisha ko hari ibindi bishobora gutunga abantu. Imana izokwigisha ko hari ikindi bishobora kugutungisha. Kandi nacore nk'uko ayandi meza uyabera amaso, nico muri iyi minsi ukibere maso Imana ikuvugisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Deutéronome chapitre 8 verset 3. Havuga ngo iki ga fiston? Nuko yabacishije bugufi, yemera ko musonza, araheza bagaburira manu mutari muzi, n'abasogokuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo abamenyeshe yuko umuntu adatungwa n'ivyo kurya gusa, ariko atungwa n'amajambo yose ava mu kanwa k'Uhoraho. Haleluya. Iyi chapitre 8 muze kuyisoma, iri riche. Ariko Imana ivuga ati volontairement nabatwaye mu bugaragwa kugira ngo ndabarongore, nabatwaye mu bugaragwa kugira ngo twubakane. Quel drôle de mariage. Quel mariage. Abaselibateri, quel mariage. Imana ngo itwara Israeli mu bugaragwa kugira ngo yirongore. Ntibagiriye mariage muri prospérité, ariko bagiriye mariage muri manquement. Why? Nabicisha inzara kugira ngo ndabagaburire manu injya mutigeze mumenya, kandi n'abasokuru banyu batigeze bamenya, kugira ngo ndabigisha iki kintu kimwe nimba no ushobora kukibigisha, yuko umwana w'umuntu atazobeshwaho gusa n'umutsima, ariko azobeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Uhoraho. Muriko muravyumva? Imana irashobora gupermeta kuca mu bugaragwa. Imana irashobora gupermeta kuca mu bihe bibi. Atari abadayimoni duca dusimbira ko ngo twirukane. Oya. Kuko nimba abo badayimoni batajerane passé, kwa bumaze 15 ans ukijwe bakaba batari bwaze, ubu kubera iki danku bakuronse ko accès. Nuko Uhoraho ashobora gupermeta ko uja mu bugaragwa kugira ngo ahindure imyiyumvirire yawe, kugira ngo agutere kubona ikindi kintu utari bwabone. Kuko no mu bugaragwa naho ntibahapfira, ariko bamwe Imana yabigishije kujya injya n'abasekuru batigeze bajya, kugira ngo ikreye generation itahura yuko Uhoraho ari watungisha umuntu, kandi Uhoraho ari wagaburira umuntu. Rero bagomba kuhaca. Iyo yari voyage de noces y'Imana na Israeli. Wow, yabereye hehe? Désert. Profondeur Imana irashobora kwironderera muri désert. Ndagomba kugira ngo no mu bigeragezo vyawe reka gupfa kubivuma,
haleluya, injira mu ibanga, uraza gusanga Imana igiye kuhagutungishiriza. Washobora gusanga Imana igira kwigisha imigende yayo, kwigisha inzira zayo kutigeze kuzimenya. Hamuvuga uti Imana nakumenye, nari narakumvise, none umunsi ndagize gute ndakubonye. Luka igice cya 3 ku murongo wa 2 havuga ngo iki? Na Anasi na Kayafa ari abaherezi bakuru muri uwo mwaka, ijambo ry'Imana rishika kuri Yohana mwene Zakariya ari mu bugaragwa. Haleluya. Mu bugaragwa hamushikike. Mu bugaragwa hamushikike. Mwasome, mu bugaragwa hamushikike. La parole. Warubizi yuko Imana ituvugishiriza mu bugaragwa bwacu. Mwari mubizi yuko hari ibintu byinshi Imana itubwirira mu bihe byacu bigoye. Mu gihe kumbure wowe uri kurabivuma, mu bihe byawe bigoye nk'umuntu w'Imana, Imana irahakubwirira. Mu bihe bigoye bya Yohani, Imana yarahamubaririye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Andika ibi bintu. Mu bugaragwa ni Imana ibomora ibyo waruzi yuko uyiziko. Ndafise reka example reke kuyitanga. Ako ngenda abwira ikintu kimwe, hari igihe twibaza ngo turazi Imana kugeza umunsi uzo kwinjira mu bugaragwa. Washika mu bugaragwa ati ngo Mana, hari abantu muzora mumva ntava ngo Mana. Ariko ga Mana, biravyemeye. Biramaze kubashikira. Mana, ibi bintu uremeye ko bishikira. Jewe mu bugaragwa ni kibanza Imana isamburiramwo ibyo byose waruzi kuzi kuri yo, ugaca usanga ntayo waruzi. Nibaza ko nkuzi nasanzure ngeyi vyoni. Je ndakunda abaririmbyi vuma iyo bakompoza bari spirituel, ariko iyo babayeho ntibari spirituel. Ariko iyo bakompoza bari spirituel. Nasanzure swata mumfashe vraiment. Yo nibwira kuko manuri. Reka nakubwira ikintu kimwe. Iyi ndirimbo hari umunsi uzoyiririmba. Ubu nturayiririmba, bwira mushati hari umunsi uzoyiririmba. Kandi awukwipfurije kuko si mubi. Hari igihe uhura n'Imana ugaca ubona yuko ibyo waruzi kuzi kuri yo atavyo waruzi, ugaca uvuga uti enchanté, mukamenyana. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Hari ahantu Imana idushira mu bugaragwa tugasanga ntaco na kimwe twari tuzi kuri yo, byose tugashaka compteur kuri 0, tugabati none ga Mana we hajya urinda. Witwa gute? Tutapela. Yesu ashimwe cyane. Agaca atangura rero kukwimenyekanisha. Point ya kabiri, il commence à s'introduire. Agatangura kukwimenyekanisha. Haleluya. Akavuga ati Imana ikabona kuri sekuwe. Hari igihe ushavurira Imana. Hari abantu no musi muri kino gitondo muri ngaha mufitisha Imana. Kandi sindiko ndaguteroriza ngo reka kuyishavurira. N'uburenganzira bwawe kuko Imana ni papa. Ariko aho nyene muri iryo shavu igiye kukwibwira rero. Igiye kukubwira ikintu abantu batakubwiye, igiye kukubwira ikintu atamuntu yokubwira. Kandi niyamara kuvugana na wewe, ijambo ryawe riraza kugukiza, riraza gusubiza inkomeza amagufa yawe, riraza kugarukana inyama ku mubiri wawe, riraza gushira imitsi ku buzima bwawe, riraza kugarukana impwemu muri wewe, biraza kugarukana enthusiasme muri wewe. Yaco muwa mutinya kuvuga ibihe bibi vyanyu kuko mwaba mushaka abantu babona sous votre beau jour. Ariko ni mudupermete no kubabona ku munsi wanyu mubi, kuko ivyo navyo birashika ku muntu w'Imana. Kuko aho hantu nyene niho umuntu agenda kurondera profondeur y'Imana, kuko abarambiwe n'ayandi tuzakukubwira twege tuzakukubwira ngo Imana ngo Imana iri souverain kumvugira uvomise. Abandi bakavuga ngo Imana ngo nicoko gukumvugira udukubita imigere twese, kuko ntubukeneye kumva abantu. Uyu munsi uri kuranyumviriza ko ari n'imisi utabushaka no kunyumvuka nasibuka nka nukuza. Hari n'abari kuri live bataje gusega ko bashavura Imana. Rega ivyo ndavyumva. Ariko reka nakubwiye ngo aho hantu nyene haprovoka muri wewe icifuzo c'indani cyo kumenya ibintu biri vrai biri authentique, atari ibyo wabwiwe na pastor, ari ivy'Imana ikwibwiriye. Yamara kuzika kwibarira ukaryohe kugasara, tukabona wagarutse washushe, tukavuga ngo yagarutse. Mwamubonye yagarutse.
ibintu jane nk'ibi bya Claude nyene ucumura gumatamba yirukanka simba ahantu hose adasiba mu masengesho ati yagarutse. Claude ni special, ni yasivye abantu baratubaza yaje, ariko ni yagarutse ari gitamenye igituma yagarutse. Why? Kuko Imana yacu iravuga. Haleluya. Iravuga, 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 iravuga. Shaka kuyumva, iravuga. Reka kugendera ku byo je yambwiye, yirondera ivuge. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, gira iyo nyota, nanje nuko mfise iyi nyota. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, ndagenda nkasoma, je ndashobora gusoma Bibiliya nkagera igihe nkumva sishaka gusoma, ko numva Imana ikimbwira ibintu byinshi gaca ndayiheba. Ndashobora kumara n'iminsi ntasoma Bibiliya ko sishaka Imana imbwira ibindi, ko nivyo yambwiye sindaheza kuvyasimira. Why? Iravuga. None uzokwa mutamikwa, niwoza tukinjira mu masengesho ikakwitamikira, ega gutamikwa n'ukuboko kwa Kristo no gutamikwa na pastor ibiri different. Jenda gutamika kugira ngo ndagusunikire ko ugenda nawe nakakwitamikira, kuko nanje ivyama birashobora kuba atari n'ivyawe iminsi yose. Yesu ashimwe cyane. Yo midirangiranye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, amen. Navuze kandi ngo mu bugaragwa niho Imana ikura mu kanwa kacu no mu mitima yacu ibindi bidukunda n'abandi bantu dukunda, hama tugakunda le fiancé de l'église, Kristo, l'époux de l'église, Kristo. Hari Imana igushira mu bugaragwa, abantu waruzi ngo murakundana bakakuvuga kaba ari bo bagucafuza. Uravyumva? Abantu wagiriye utwigoro twinshi mu buzima bwawe kugira ngo bagume bagenda bavuga ahantu hose ngo ngo ntuze ngo n'umwana mwiza wagize gute, ugasanga bagusize ivyondo. Bamaze gusiga ivyondo ukumva uri blessé mu mutima wawe. Reka uno musi muri kino gitondo mvugisha abantu bose bamaze igihe bahemukiwe. Hari igihe Imana igutandukanya, hari igihe Imana ipermeta ko ivyo bintu bibona kugira ngo mu kanwa kawe havemo amazina y'abantu, mu kanwa kawe hatangure kwinjira mu izina ry'Uhoraho. Uvyuka ubiyumvira, ufashe umwanya wo gukora ikintu, ugira uje gusenga bakagutelefona uhagarika amasengesho, ugira winjire mu mwanya wo gusenga bavuga ngo tuzogenda ngo Blue Bay, ugaca uhagarika ibintu byose Blue Bay. Uravyumva? Aho aribo gusa. Imana umunsi umwe igapermeta ko bikrasha. Vuga ubugaragwa. Yo ugasanga bakuvuzesha, ugasanga byakomeye. Hama tugatanga kubona mu rusengero atanu umuntu muri kumwe, umengo uri wenyene. Hari igihe Imana ikura mu kanwa kacu amazina y'abantu kugira ngo idepose izina ryayo. Yohani Batista ntashobora kuregwa nk'abandi bantu bose. Umuntu agomba kuza imbere ya Kristo agaprepara inzira ya Kristo. Wibaza ko Imana imurera nk'uko irera abandi, wibaza ko aja muri berso bakagira amajuwe, wibaza ko tutuguma tukuva hejuru avyutse uravyumva n'utundi tuvuga ngo aravyutse. Uravyumva baba mama bakivyara umwana wa mbere bafise na cakindi gisona mbega citwa baby kwa ntumbaze ngo aravyutse akira ngo aravyutse. Abantu bagaca intervene, wibaza yuko iyi Imana igomba kugukoresha muri generation parcours yawe isa n'iyabandi. No, reka kugumuvuga ngo je ngo sinzi igituma mbayeho, ngo ndiwo guherekeza abandi, ngo sinzi ngo naho bambyaye, ngo narumvise ko ngo na mama igihe yari afise ngo yashaka kwikoroka, ngo kubera ngo yashaka umukobwa, ngo hamangaza bavyaye ikindi gihungu. Reka utwa tuni umuntu w'Imana, reka utwa turirimba umuntu w'Imana. Urugendo rwawe ntiruzosa n'urw'abandi, kuko nimba ari Imana ikira gutegura mu bugaragwa bwawe, Imana hari iki yashaka kugufeza prendre conscience par ton expérience, kugira ngo niba haguruka ukishura umuhamagaro tu seras différent. Jewe Imana yangize imfuvyi ndi muto, ariko ntimushobora kubazige je ndi umupapa wa grave. Nishingire ntaye je ndi umupapa wa grave. Ababizi muduza amaboko. Ndi umupapa. Sikwera nabibuze, ndi umupapa ndazi gukunda, ndakunda abantu, ndakumbura abantu. Nama ndabisemba n'aba telefone, nama ndababwira ngo mundamutse. Uravyumva? Sikubera nabibuze ntabifise. Imana ishobora gukoresha parcours yawe kugira ngo igukominike ikintu, idevelope sensibilité muri wewe, kuko mu bugaragwa bwacu harimo communion, harimo na depot y'Imana. Mwanyumvise? Abatarandamutsa mwanyumvise? Yesu ashimwe cyane.
Haleluya. Ikindi kintu Imana ikura mu buzima bwacu mu bugaragwa, idukuraho bya bintu bitwatira. Je narigeze kubaho mu buzima ntegeze kuba ntunze parfum. Madamu wanje arabizi, amwe mu makrize je twari dufise mbere muri mariage nuko nagenda kwiyandeta kuko hari ibintu ntasuporta kubura. Sirashobora kubura parfum, nakunda isaha nziza, nateza ko amahindura amakaravati, nategeze ngo gute, hariho utwo tuntu, abari twunakunda, abari two tugutwara mu ntuzenya, wamupanga abagenzi bawe ngo shama nibaza muri December, ngo ijya iPhone yawe 12, urucuni jewe nta wundi, urabizi ko kuri sari jewe, hari ibintu ubonye ucumira amate, hari ibintu ubonye utakaza rezo, utuntu, iyo tuza muri présence y'Imana, Dieu enlève izo forme zose za séduction, ikabidukuramwo bigacika ibintu bisanzwe, tubifise tutabifise tukabaho, ntidutakaza ubwoko ngo nuko tutabifise, nitwifata ukutariko ngo nuko tutabifise, ntutambikiza ngo ukura akajipo ngo kubera ko urabirondera, urabifise cyane ntavyo ufise, biraza bikagenda. Haleluya. Ariko ibyo bintu byose biguseduiza abandi bose bafise, ivyo bintu Imana ikira forja personnalité na caractère ya Jean Baptiste, imuvana mu tuntu mwabatahunerewe, ibavana mu ivyo bintu urukundo rw'ivyo bintu. Uraza abantu mumaze gupfa ibintu, uraza abantu utaramutsa ko batwaye ibirato, uraza abantu vyimbiye ko atagwaye kagapira. C'est ça la vie chrétienne. Ngo nawe utayimpaye ngo Imana yanje irahari, ngo mwijuru hari Imana, ugatanga gutera abana ama verset, ugatera abana Imana yanje. Hello, Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Yayikwimye hora byaheze muyambire. Iyo ni manipulation. Ico kigukoresha umaze ibizo utamuvugisha ngo mbemeze gute, ugaca wivyimbisha isomene, hama nawe ne kuko ari umwana mwiza abona wavyimbye, agacaza ngo basingwa kira, nawe ugacugira ngo vuga uti manipulation. Mbe mwari mubizi ko manipulation ari ingabire ya Satani. Iyo manipula umuntu wari we wese uri diabolique, nturi inspiré n'ijuru, kuko Imana ntimanipula. Okay? Vuga uti okay. Yes, ashimwe cyane. Mu bugaragwa niho découvre ko uri petit. Muri présence y'Imana niho découvre kuri mu. Wabiziga abantu b'Imana hari igihe ubuzima buduhatarisha, tukumva turabahatari, abantu bakatubwira ko turabahatari, abantu bakubwira ibintu, urafise capacité kanaka professionnelle, urafise louange na adoration nyinshi ikuriko iri autour de ta personne. Muriko muranyumva? Ariko iyo adoration yose, iyo uje muri présence y'Imana, uhoyariza kuri petit. Bantu b'Imana nta muntu azoza imbere y'Imana vyakwere ntave yumve yuko atacafise, yuko ari muto, yuko naho abantu baba baguha toute la gloire du monde, tu restes petit. Biraduproteja orgueil, biraduproteja ubwibone bw'uburyo bwose. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Igihe muri Genèse 32 verset 28, igihe Yakobo yahura n'umumarayika, igihe Yakobo yahura n'Imana akabona Imana, Bibiri ivuga ngo aramubarira ati, aramubwira ngo ntucitwa Yakobo ukundi, ariko wiswe Isirayeli. Haleluya. Kuko waniganye n'Imana n'abantu kanesha. Wiswe Israeli kuko waniganye n'Imana n'abantu kanesha. Uyu mugabo yaragize désir y'Imana. Yakobo abonye Imana yarayipfuje kurusha uko atigeze kubikora mu buzima bwiwe. Mwibuke yuko i Beteli yahuye n'Imana akayitangaha akagenda, ariko kuri inzira agiye guhura na mwene wabo agahura n'Imana, yariyarije combien ari petit, arayisupplier aranigara gushika nayo Imana imbwira ati ndekura burakeye, gushika nayo Imana kugira ngo imwiyake yarinze kumuvuna ukuguru. Ndabasengera ngo mushika ahantu Imana muyipfuza gushika naho ari ibirukana muri présence. Yesu ashimwe cyane. Nubwo ntibaza ko yotwirukana, Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Esaïe chapitre 6 verset 5. Ngira rengere marato iminota 10 nzoba mpejeje. Ntusubire gusohoka. Mu minota 10 nzoba mpejeje. maze ndavuga nti mbonye ibara Yego. ndapfuye Yego. kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi mba hagati y'ubwoko bufise iminwa yanduye kuko amaso yanje abonye umwami uhoraho n'ingabo. Haleluya. Uwo ninde? Ni Yesaya. Bwana sifiwe sana. Yesaya yatahuye urugezo rwiwe. Yatahuye combien yanduye. Bwana sifiwe sana. Imana imukuramo ibindi bintu byose. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Urabizi ni mu bugaragwa Imana idukuramo icifuzo cyo kunezereza abantu. Urabizi dufise culture na societe aho tubayeho kubera abandi bantu. Ngo mbe bazonyibaza kwike. Ngo mbe bazomvuga kwike. Ngo mbega ngo babibona gute. Ugasanga tubayeho turi abantu bashaka guhimbara abantu no kunezereza abantu. Ariko uri ngaha muri ubu bugaragwa Imana igukuramo iyo désir, Imana ikuvana aho hantu. Uyu mugabo Yesaya uravyumva yari umuntu yabayeho ari munsi ya autorité y'umwami. Kuri verset 1 aravuga ngo umwami Uziya yatahira ko yapfa ngo nabonye umwami Imana. Uyu muntu yari yarabaye umuprisonnier adependa kuri relation yawe n'umwami. Atamana azi ngo umwami amaze gupfa bimuha akajyo ko kubona Imana. Kubera iki? Kuko hariho ubugaragwa yinjiyemo perte d'un ami. Ariko amaze gutakaza umugenzi ngo niho nabonye Imana. Amaze kubona Imana nihe constant yagize. Yavuze ngo ewe jewe ndagowe ndumunyaminwa yanduye. Arealiza yuko akeneye repentance, akeneye kuregra, akeneye kwireconcilier n'Imana, abona Imana. Ibi byose gabantu Imana ndiko ndababwira n'ama benefice y'amasengesho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Aho yabonye ko atamana yarazi. Mbe mwari mubizi yuko abantu b'Imana hari gihe tuba dufise Imana yo mu idini zacu. Imana y'abavyeyi, ngo Imana kavukire, idini kavukire. Ariko wahura n'Imana ukavuga ati Imana ubu nduri wa undi banyigishiriza muri system. Ariko maintenant je te vois, ndakuzi, turi connecté. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kubera iki? Kuko foi yawe ntikiri resultat ya système religieux, ariko foi yawe ni resultat ya relation ufitaniye n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Jean chapitre 3 verset 30. Ujya akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Akwiye gukuzwa nanje ngigwe muto. Nanje ngire gute? Ngigwe mutoya. Undi nde yabivuze? Yohani mu bugaragwa yarabaye tellement forgé kuburyo icifuzo ciwe. Haleluya. Cari cyo kuvuga ati bishoboka jewe nshishikaire ndi muto sinda namenyekane ariko Yesu we washigwe hejuru. Muriko murabibonaga abantu b'Imana. Amen. Mu bugaragwa niho dutahurira yuko tudakwiye kuguma ari twebwe centre ya intérêt. Hari abantu usanga bariko barasengagura baronka amavuta. Je narigeze kuba nsengera amavuta ndababarira. Narigeze kuba nsengera amavuta uri umujene uri umuvuga butumwa Mana makukora ibitangaza. Uravyumva defa nkaza no mu bikorane nkakora ku bantu nkaguma niteze ko nza kumva bakize. Ariko Imana ishimwe nta bakize. Uko uravyumva kuko hari igihe dusaba ibintu Imana ariko byose biza gukontribuwa kuri gloire yacu. Ugasanga uri ngaho urumuririmbye ariko ushaka kuba popular. You need to be known. Uravyumva abantu ko ngo hora turirimba bagusaba selfie ko cyumva uravyimvye. Uravyumva kuko yakumenye. Unakubonye kuri television. Utwo tuanvi turabamwe cyane mu bantu baba bakiri jeune. Why? Kuko rimwe na rimwe tubona amasengesho nka kanare canke nka outil ya promotion personnelle. Ndasenga Imana ngo muri aya masengesho Imana izoguheze mwinyota yo gucika rurangiranwa aho uvuga nka Yohani Batista ngo reka wowe ukuzwe nanje nshishikare kudimineo. Bano Imana ni accident ikomeye iyi kibanza cyo gukorera Imana gicitse kibanza cyo kugira self promotion. Objectif si twebwe, objectif niyo ivyo vyihenze ko Imana igukubita inkondo iri danger. Je yo mbonye umuntu atwara icubahira Imana cyane ntangura kumuharurira imyaka kandi hari imyaka muramharura nkabona ni yindi nyene ko bigahera kuko nimba ari kintu Imana idasupporta ntayo bazosangira icubahiro. Kirazira kubona amasengesho nk'igikoresho. Yesu ashimwe cyane. Uravyumva cawewe cyo kugushira hejuru. Amen. Ariko ukavuga uti Imana ncisha bugufi. Haleluya. Amen.
ugasanga uri muri adoration personnelle, jewe. Hari umuntu nibuka w'umugenzi, reka ndabireke, Matthieu 11:9. Mwagiye kuraba iki mu bugaragwa? Mbega kwari kuraba umuntu avugishwa n'Imana? Mbega mwagiye kuraba umuntu avugishwa n'Imana? Ego nico. Ego nivyo. Kandi ndababwire aruta uwuvugishwa n'Imana cyane. Plus qu'un prophète. Uwo ninde ariko aravuga? Yesu niwe ariko aravuga abantu b'Imana. Ashingira intahe. Mwagiye kuraba abandi bose prophète. Oya ni mwagiye kuraba prophète. Plus qu'un prophète. Shengero ry'Imana. Imana iriko iradushingira intahe. Imana iriko iraduvuga. Imana ariyo. Imana kubwa humilité yawe ari Imana igushingira intahe mu bantu. Aho hantu mwese ndahabipfuriza mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Bwana asifiwe sana. No munsi navuze iyi message nibaza ko hari abantu batayumva cyane. Ariko kandi hariho abavyumva. Connection yanje yatakaye. Mumbandanirize murengana aho hantu. Yesu ashimwe cyane. Nkonkriwe kuri ibi bintu. Bene aba bantu ba Yohani Batista saba message ariko ubwabo bonyene ni message. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ubuzima bwabo ni message. Baririmbyi, bakozi b'Imana, bapastori, bantu mwaspira gukorera Imana, bantu bigishwa ba Kristo muri hano hantu. Imana ikeneye kudushikana ahantu aho tudafise message tubabarira, ariko Imana igomba kudushikana ahantu aho twebwe ubwacu bwonye n'ubuzima bwacu ari message y'Imana. Imana yagomba yuko ijambo ricika umubiri. La parole s'est faite chair. Ijambo yacitse umubiri. Jambo yahorana na data. Jambo yari mu ijuru. Jambo yigira umubiri. Azaba hagati muri twebwe. Jambo yaje hagati muri twebwe. Objectif y'Imana una musi ku ishengero rya Kristo mu gihe c'iherezo. Ishengero riko iragwana n'imyuka itandukanye. Imana icifuzo cayo nuko ijambo ricika umubiri, nuko wewe ubwawe ucika message wikoreye, nuko wewe ubwawe usa nico wahisemwo, usa nico wakiriye, uvuga nk'ico wahisemwo, uvuga nk'ico wakiriye, utambuka nk'ico wahisemwo, utambuka nk'ico wakiriye. Apana ko bagusanga munsi y'igiti barako baragukunja ahantu gucanya canke ahantu mu kabare uri kuranyegeza ibiyeri kubera abakristo bahinjiye. Oya, jambo yacitse umuntu. Ijambo acika umuntu. Dieu n'a pas besoin de messagers, mais Dieu a besoin du message. Fugutiheza. Nsubire mvuge ngo abantu Imana iriko irarondera sabateguye muri séminaire, muri école biblique, bafise doctorat, bafise toute la connaissance et la science de Dieu. Abo si Imana ikirarondera. Abantu yaje kukuraba agusaba podium kugira ngo nize nigishijwe uko. Imana nikeneye aba connaisseur. Imana nikeneye abantu bafise imitwe ivyimvye. Nei. Ici Imana ikeneye nakivuze hano hantu. Imana ikeneye abantu yonyene yateguriye mu mutima wayo. Abantu kira forger dans son cœur. Abantu hejuru y'izo formation zikenewe zidufasha gutahura ikigiriki n'igiheburayo, ariko en dehors y'ivyo abantu bateguriye mu mutima w'Imana. Sivyo gashengero ry'Imana. Icanyuma abantu badafise amakuru y'ivy'Imana ariko ubwabo ari inkuru Imana iriko irandika. Ndarangije mvuga ngo uri inkuru Imana iriko irandika. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndangije mvuga ngo ntiwemere ko irangi irihera kuko Imana iracari kirandika. Ntuyibuze gukora mu buzima bwawe. Yireke ikore mu buzima bwawe. Reka ibiheze. Yesu ashimwe cyane.
haleluya. Kubera iki? Kubera no mu bugaragwa ni mu kibanza c'ibanga. Yesu ashimwe cyane. Ureke gutuka ubugaragwa uri kuracamo, ariko urondere kumenya ico Imana iri kiradepoza mu buzima bwawe biciye muri ubwo bugaragwa uri kuracamo. Uri mu kibanza c'umugisha, uri mu kibanza ciza, kandi uhoraho azotugirira neza.